Ces tam sim no me tub dos ib khob piam thaj na, ok. Yog cov brown natural cane sugar no na, cov piam thaj es los ntawm kab tsib no na. Txhaj li qab no, cov piam thaj dawb ho tsis zoo npaum li cov piam thaj daj es lawv muab kab tsib ua piam thaj na. Muab kab tsib nyob ua piam thaj. Ces nws ntsuas kom yog ib khob no na, 1 cup no, ok. Ib khob los me tub? 1 cup, ib khob los? Ok, ces nws ntsuas lawm yog ib cup no, ok, so ib cup nyob no. Ces ib pliag dej npau ces mam muab cov piam thaj no nchuav rau ib gallon of water no na, ok. Alright, sib ntsib dua.